It's my baby, it's my love. Touching you slowly, love how you hold me. I was a player, that was the old me. I sent to pay ya for something holy. Got naked and showed me, girl, summer's been lonely, yeah. At first, I was hesitant, like a skeleton. You 20, but intelligent. Now all them other bitches so irrelevant, oh yeah. 10 lines and some memories. Ooh. Guess someone got the best of me. Ooh. Chef B with the recipe. Yeah, but with you it's a better me. I guess what I'm saying, I guess what I'm saying, I guess what I'm saying is I fucking love you. Hai guys, kembali lagi bersama kita Maaf po di YouTube channel Sabil SA. Jadi hari itu kita rencananya mau unboxing barang-barang hadiah dari sidangnya Maaf. Oke guys, Jadi perkenalkan nama aku Ratna. Di sebelah saya ada Incas. Ini Incas. Dan gue Nisa. Dan gue Herika. Jadi guys, hari ini kita mau unboxing. Mau buka-buka kado dari sama mau nentuin harganya ya Beb. Nah, kita sensor harga. Soalnya kita geng elit bukan hidung. Jadi langsung aja kita unboxing barang-barangnya Jun. ada lipstick Beb. Ya, itu dari kawan kita yang namanya Ida Carmila. Thank you Ida. Maji. Cantik ya kadonya. Ini buka. Nah ini dari Congratulations Bila. Congratulations Bila. Mau tahu dari siapa? Yuk kita kepoin Kak ya. Yeay, apa nih? Hello Itu Kitty. ada kotak pensil. Ada Bukan dong, ini buat makan, Oh, sumpit Sama sendok. Super cute guys, warnanya pink. Thank you yang udah kasih. Ada sendoknya juga dari kakak. Thank you. Imut Yang selanjutnya itu ada dari Kepo nih. Ini ada ininya, ada ucapannya. Selamat sidang nih, barakallah ilmunya. Sayang dan apa selalu darinya Hilda. Thank you Hilda. Kawan abdianya. Kita tengok dulu. Isinya apa ya? Wow, ternyata mau dapat tas darinya mereknya apa nih? merek Vinci. Oh bukan. Dari Charles and Kate. Yeay. Super elegan, warnanya coklat. Nah sekarang dapat bingkisan dari nggak ada nama. Dari Hanan. Dari Nonem. Dan siapa nih Beb? Hananan. Coba lihat. Dan siapa nih? Nggak ada berarti. Yaudah, Makasih makasih buat ya. yang udah kasih. Oke, jilbab thank you. Nah, selanjutnya ada warna Nah selanjutnya bingkisan dari dari siapa nih? siapa? Oh, ada kadonya. Ada Buka, buka. itunya ada. Kongres sidang Maobila semoga makin sering touch up. Oh, dari Baik, aku my friend. Geng elit. Kamu juga. Dari Dapat lipstick warna Insta perfect dong, makin sering touch up. Warna apa kan? Warna pink. Warnanya nude gitu. Jadi cocok kali ya buat touch up. Ini yang dari Nah ini dari si Ama. Ya Allah warnanya cantik kali Beb. Pokoknya ini dari Ama. Makasih Ama. Thank you. warnanya ya ampun super Itu mahal jilbab. Nah sekarang ini dari si siapa nih? Hijau. Mona. Wow daster rupanya. Itu baju. Yeay. Baju untuk malam pertama. Ini Aku bacain ya. kurang seksi. Bila, bye Mona. Selamat ya Beb setelah melewati drama yang panjang akhirnya SSI. Beb, semoga dirimu suka sama hadiah ini dan selalu bisa ingat Mona walau mau tidur. Oke Mona, thank you. Ini selanjutnya darinya siapa ya? Ini nggak ada nama, kayaknya catatannya di dalam. Tahu di mana ya? Oh, Dedel Manis dari Dedel Manis, Mak Dewi. Dedel. Kita buka dulu ya pasnya. Ini ada itunya Beb, tadi itu Ada suratnya nggak? Nggak ada. Nah, ini ada. Oh my god, super cute. Ini tuh lampu. lampu tidur. Lampunya berdua, super cute. Ya udahlah derita loh yang Ini masih dari jomblo. siapa baca? Ini dari Ayu Ratnani. Bisa baca. Mau bacain seadanya surat-suratnya enggak? Quote-nya enggak. Oh ini tempat pensil. Cute banget. Makasih. Bagus ya. Makasih Ayu Ratnani. Makasih Ayu. Untuk vouchernya. Voucher
buat taruh make up ya, maaf jangan Nah. ada semprot pakai pers ini. Jadi ini dari jadi ini ada miniso dari si Diana Eka Putri. Yeay. Bebe, itu dagang juga. Aku tahu nih apa Dari nih. cantik. Aduh. Ada Heko ya Allah. Super cute. Aku mau lah. Jangan please ya Diana. Diana pastinya buat Bila ya. Thank you Kak. buat Nggak Bila boleh yang lain. super cute. Beb, aku mau warnanya. Udah nanti sidang rata dari aja. Nabila. Nah, ini ada dari Anissa Galeri. Ya, silakan yang ini dari Kak Dewi. Makasih Kak Dewi. Udah di Ada suratnya, Princess. Enggak ada suratnya nih, Kak. Thank you Kakak. Ini. Oh ya nih. Nah, ini dari Salsabila Ayu nih, selamat SSI, semoga berkah gelarnya cepat nikah dari Ati, bukan penggemarmu. Yuk. Arti siapa, Beb? Oh, Arti itu ya. Oh, di Telegram tuh ya. Iya. Ya Allah, thank you Penasaran so ada much. masker, tapi isinya bukan masker. Ini apa nih? Penasaran kepo. Isinya ini apa ya? Ati bisa dijelaskan? Ya Allah, ini tuh kayak tempat tunggu adek. tempat taruh kaca. Tempat cermin, ini kayak cermin ya. Cantik banget. Ya aku dan super cute. Thank you. Nah, selanjutnya itu Nah, ada dari Ini ya. Jadi ini tuh dari siapa ya? Kita buka dulu dalamnya. Wow, pakai plastik lagi di dalamnya. Waduh, flashlight baru. Itu dari siapa? Ada kos kaki untuk pergi ke kampus. Nih, Ya Allah, super duper elegan ya Suruh dasar. tidur pakai kaos kaki berarti. Siapa nih, Beb? Oh, berarti satu setelan tidur pakai ini dan ini ya. Thank you, warnanya cute. Wow, Pokoknya nggak ada yang boleh. Oke guys, ini selanjutnya darinya si Dear Ayu. Selamat ya Mane, akhirnya bisa bobo cantik sambil perawatan. Ini ku kasih kotak kacamata yang kayak kamu sini. Oke, friend, thank you. Vina Jane, Wait, makasih dari Vina Vina Jane. Jane. Kita Isinya, lihat dong isinya kasih nama dong, pemirsa tuh. Ya ampun, maaf super cute. Warnanya hari ini tuh warnanya super nude guys. Girly semua. Lihat aja deh. Udah Oke, guys. Cantik. Nih selanjutnya aku buka yang batik-batik semua ya. Ada Ada kertas, nggak tahu siapa. kertas lagi dan jilbab. cantik Ini dari siapa nih? Dari Intan ya. Dari Intan ya. Dari Akma. Dari Akma. Thank Cantik you. kali, cantik kali jilbabnya. Cantik kali. Nah, sekarang buat aku boleh gak sih? Ini adik Paper ini kotak dari hijab, guys. Siapa ya? Warnanya bagus. Dari siapa? Selamat sidang, maaf cu, maaf ya dompetnya nggak dapat, udah dicari-cari, semoga suka ya, maaf cu, sukses selalu. Molly, Itu dari Shantini Molly. Dari The Gang juga. Thank you. Cakep. warnanya Selanjutnya apa ya? Selanjutnya ada dari Tiara, disuruh putih maaf disebutin badan, dapat Baca dulu. luluran. padahal udah putih kan ya? Suratnya itu selamat mendapatkan gelar SSI Bila, semoga ilmunya berkah, akhirnya bisa yudisiu wisuda bareng. Terima kasih ya. udah Oke, bantuin aku oke, selama oke, ini. Oke guys, next itu darinya kita buka dulu. Congratulations pada Salsabila ini baik Sule. Baik, Maki Sule. Maki Sule. Ya ampun, ya ampun maaf. Ki kok sakit kali. Ini tempat ini ya? Itu tempat taruh. Ini tempat taruh Enggak, pulpen, pasti taruh dia make up, tahu. make up, make up. Maksudnya taruh listip ya kan? Ya, makin dia tahu. Nah, selanjutnya ada dari Cima. Dari Cima. Hadiahnya itu apa nih? Buka Kotak suara ya. Oh, ini ini super biasa. ini tuh taruh surat. Ini tuh tempat Kayak taruh. yang belinya imut banget jadi kena surat super kecil. cute. Thank you, Ai. Maci Cima. Selanjutnya kita buka yang ini super gede ya isinya. Kita buka dulu sakit. Ini dari Nasara ya. Yuk kepo. Oh my god, keranjang make up dong. Dapat lagi. Nih, ada siapa, Beb? Masuk koe muat enggak tahu. Oh, ada suratnya nih, ada suratnya. Kita baca nih, kita baca ya. Selamat sidang, senyum. Salsabila Ayuni SSI, semoga ilmunya berkah. Maaf nggak bisa datang, udah duluan ada janji, bye. Pak, makasih Pak. Cakep. Keranjang. Nah, selanjutnya ada hadiah dari nggak tahu nih dari siapa. Ini ada Kickstar. Oh, ini itu. Oh, disuruh tambahin By lagi. the way, ini dari Kak Ati sebelumnya. Diet. Ada Makasih, random Kak Ati. makanan. Ini ada suratnya, kita langsung makan aja ya sanksinya. Andre, thank you. Udah kasih makanan malam buat kita untuk Unboxing. untuk diemin mulut, Beb. Biar mulutnya boleh dibuka nggak? Boleh dibuka, Beb? Boleh buka aja. Sambil makan, Beb. Biar mulutnya nggak. Oke, ini paling romantis ya. Ini paling romantis dari Si Hayati. cowok. Dari si cowok namanya Hayati. Hayati. Kita baca suratnya apakah seromantis bunganya? Enggak, Beb.
Apa tuh? Waci. Happy Sidang Day, Mawar dan Coklat. Semoga hari-harimu bahagia. Ati, selamat nyusul. Semakin BTW, ini ya buat aku kan? Oke, iya. Nah, selanjutnya ada hadiah dari nggak tahu dari siapa. Happy Sidang Day, Mawar dan Coklat. Semoga hari-harimu bahagia. Ati, selamat nyusul. Semakin BTW, ini ya buat aku kan? Oke, iya. Nah, selanjutnya ada hadiah dari nggak tahu dari siapa. Pokoknya untuk Salsabila Ayuni. Udah ada namanya. Darinya dia Salsabila Ayuni. Lucy lupa panjang. Oh, panjang deh. Maaf nih, panjang nih. Hahaha, aku cuma bisa kasih ini op. Haha, walau aku tahu kau pakai barang-barang branded. Sesekali pakai yang nggak branded nggak apalah ya. Yang rajin sholatnya, yang penuh 5 waktu, berkah ilmunya, proses setelah lulus berwujud semua. Jumpa kita di Korea ya. Nanti insya Allah main-main kita ke Korea. Tapi kau kan mau kuliah di sana. Selamat berusaha supaya bisa kuliah di Korea. Kemampuan pergi cari kawan seperti aku yang baiknya nggak tanggung-tanggung. Hahaha. Makasih Lucy atas suratnya. Panjang. Apa sih semuanya? Yeay, nih tandanya Ki suruh pakai rok ini. Please kak. Nanti Om. Oke, makasih. Thank you, Thank you Lucy. Maaf kedua. Ini dari siapa tadi? Dari Andre. Thank you Andrea. Tahu kali si mau gendut. Nah, selanjutnya ada Mau baju warna olahraga mulut kali hijau. ya.